Stop Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli nthawi ino ya mmawa tsiku ndikukhala lachiwiri Tuesday January 21 2025. Mwadzuka bwanji amalawi. Pamene tafika pano, Malawi Broadcasting Corporation siyophunzitsa. Malawi Broadcasting Corporation siyodziwitsa. Malawi Broadcasting Corporation ndi platform ya anthu andale. Sindinganene kuna kuti andale yake ndi Malawi Congress Party, chifukwa nthawi ya UDF naonapo UDF ikukangalika za chipani. Malawi Broadcasting Corporation ikukangalika za chipani cha UDF. Nthawi ya Malemu Bingu Mutharika, Malawi Broadcasting Corporation ikukangalika za DPP. Nthawi ya Mai Joyce Banda angakhala manena kuti tikufuna ikhale payokha kuli by then kuli Atembo ngati managing director wa kumeneko. Koma tinaiona ikukangalika so kwambiri za chipani cha PP. Nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika inakhalanso ikukangalika kwambiri za DPP. Pano ikukangalikanso ndi Malawi Congress Party. Nkhawa yanga ndiyonena kuti dziko muno takhala tikuphunzitsidwa kwa nthawi yayitali nkhani ya mindset change, kusintha kaganizidwe. Koma anthu amene timayimba nyimbo ya kusintha kaganizidwe, kusintha kapangidwe ka zinthu, kupanga transform nyumba zosiyana-siyana kapena ma department osiyana-siyana aboma kuti ayambenso kuyenda bwino, tipeza kunena kuti simene tikuganizira lero lino. Taonapo ma director generals mbuyomu osiyana-siyana, koma sindinaonepo director general akukhala ndi program ndi program kukhala yonyoza ma former president. Endi mundikira kumbuyo mundikhalira mboni inu ya Malawi kunena kuti Dr. Bakili Muluzi, director general wa MBC nthawi ya Bingu Mutharika, sanapangepo program yonyoza Dr. Bakili Muluzi, sanapangepo program yonyoza Mai Joyce Banda, sanapangepo program even yonyoza wa opposition director general. Koma lero ife tomwe amene timakangalika ndikumafuna kuliuza dziko kukhala ngati tikuliuza zinthu zoona, tili odabwa kunena kuti kodi zabwera ndi ndani, chibwana cha mtundu wanji. Ndimakupasani zitsanzo kuti anthu ena amene amagwira ntchito malo mogwira ntchito kuitenga radio imeneja, kuitenga TV imeneja as a public broadcaster, idziwise anthu zimene akuyenera kuti adziwe. Lero mtsogoleri akupita kuti kuli zitukuko zotani, kodi za nyengo zikuyenda bwanji. Lero za nyengo zikukhala zochepa koma maboza miseche ndimene ikukhala yochuluka. Ndimafuna ndikupemphera director general amakra Bambo Daud Suleiman, pali zinthu zina zimene munayenera muzizuzule ku MBC inuyo ngati wamkulu woyang'ana za maprogram zakulusa mawu pa ma radios yathu, pa ma television yathu, chimozimozi mmene mukuyang'anira za social media. Pali ma castigations ena amene akupangidwa pa MBC maprogramu osiyana-siyana amene Makra House imene mbuyomu tikapita pa Zodiac, tikapita ku Times, timapitanso nthawi imeneyo pa Renipo, amatha kutiuza kuti ngati maprogramu athu asana kusangalaseni ndipo taphwanya imodzi mwa ndondomeko kapena mbendera za Makra, imbirani amakra kuti atiyankhule. Lero zoona a Daud Suleiman mukusiya George Kasakula kumabweresa maprogramu opanda pake pa MBC, ndikumanena kuti zinthu zili bwino. Lerolo iniyo Bambo Daud Suleiman mungamapereke ndondomeko pa public broadcaster imene imalandira misonkho kupyolera kwa ife amphawi amalawi
public broadcaster director general wakumeneko ndikumanyoza atsogoleri, pamene it is the very same Macra mu board yanu imene ikufuna igule machine oti izikaonera anthu pa social media. Machine izikaonera anthu pa social media, anthu asayankhule. Paja commission of inquiry idapereka mphamvu kunena kuti wina aliyense oyankhula pa social media amene yakuyenera apangidwe changu amangidwe. Lero iwo commission iyo ikuoneka kuti ndimene yaperekaso mphamvu kunena kuti kutuluke $1.5 million imene ni ndalama pafupifupi 3 billion ikagule machine ku Uganda, ikatenge ma expert ku Uganda izagwiritse ntchito kuno. Are you serious? Ndikuthokozeni inu a opposition ifa mwayankhulapo zimenezi mwalemba chikalata. Nthawi zina zikalembedwa zikalatazi sindimamvetsetsa kuno ati zimapita kuti, zolinga zake zimakhala chiyani, chifukwa chikalata chiche chimaoneka ngati chimakangosidwa ku tray, chikangokhala mu tremu sichitengeredweranso kwina kulikonse, sichigwira ntchito. Lero ma department ameneno ali aboma komano akungozipangira ziganizo zofuna kungobapo ndalama, ioneka ngati ndalamayo yakagwira ntchito kutumikira Amalawi. Nde Amalawi akuti Bambo Suleiman, ganizo lanu logula makina onati muthanirane kutsutsa anthu, kaya mukuti mufuna mugwire anthu ameneno akuyankhula pa social media, ganizo lomuli chose, chifukwa ndalama yokwana 3 billion ndi ndalama yochuluka yoti itha kugula mankhwala 3 billion. Ndalama yokwana 3 billion ndiyo chuluka kuna kuti itha kutumizidwa kwa adimaki ndi kukagula chimanga ndi kumagulisa anthu. Ndalama yokwana 3 billion ni ndalama yona kuti mutha kupanga subsidize mitengo ina ya zinthu. Mitengo ya zinthuyo Amalawi ndikufikira kugula. Ndalama yokwana 3 billion itha kupita kukagula fuel amene angagwirisidwe ntchito tsiku limodzi and a half mdziko mwathu muno, dziko losowa mafuta. Koma ndi chifukwa ninji Amalawi itafika poterepa thandizo lochita kumapempha, thandizo lopempha lomwelo ndikumathamanga nalo kumakagula zipangizo zopanda pake, pamene tikulephera kuzuzula nthambi zoulusa mawu mdziko muno zimene zakangalika kwambiri kuposa social media ndi kumanyoza anthu. Akuti kupezerapo mwayi kuna kuti Malawi Broadcasting Corporation ndi radio yokayo imene anthu aunyinji amayimvera. Lero anthu aunyinji akumvera minyozo yochokera kwa director general. Tizapanga za umbwebwezi kufikira liti? Ine amene ndakhala ndikukuwuzani, atolankhani gwirani ntchito mwa professional wanu. Koma ngati mukudziwa kunati simunalembedwe ntchito kapena mwalembedwano contract yonena kuti mukaononge mbiri za anthu ena mudzina loti iniyo ndine ma political analyst, ndiye mumaziwa kumusanthula munthu, gwirani contract yanu ifati kudziwa boma likangosintha chipani chikatenga boma lichina iniyo ntchito yanu yatha. Ndi zimene professional yathu timafuna kumene ikatheri. Is what we wanted to intend as our legacy. Kunati titagwira ntchito titaziwika kuti ife tinali my exclusive interviews, tikamaliza pamenepo tikathere kunja dziko liziyenda choncho. Muzakhale mdani wa anthu chipani china chikazatenga boma, chifukwa chonati inu mukugwira ganyu wonati mubwerese blade, mubwerese sugar pa tebulo panu, mukhale ndi ma airtime, mukhale ndi vindalama, mugule maploti pa ndalama zimene mulandire chifukwa kuti mukunyoza anthu ena. Ndi zimene tikufuna. Ndiye chokhalira ndi Macra ndi chani? Macra yo ingoyang'ana basi anthu amafoni. Mmesa Macra imayang'ananso nyumba zoulusa mawu kuti zikugwira bwanji ntchito zake. Ndi zinthu zopanda pake, ndi zinthu zopanda upangiri zimene no Macra ikupanga, komanso Malawi Broadcasting Corporation ikupanga. Kukubwera ma program onati ndi opanda pake, the Zoom, yeti mvesese, zima program zopanda pake zambirimbiri zimene cholinga chake ndi kungonyoza, kunyoza kokha. Anthu tikamakula tatiyeni tipereke upangiri wabwino kwa ana athu, tipereke upangiri wabwino kwa zizukulu zathu. Nkhani ina yokhumudwisa imene yachitika dzanali ndipo imapereka chidwi nthawi ina iliyonse
tiyeni kamakwana 8:30 timvere Akarani Tomu Mutharika akufuna ayankhula, amene ndi m'bale wawo weniweni wa Peter Mutharika komanso the late Bingu wa Mutharika. Timaona ngati mwina kukambidwa zinthu za nzeru. Bambo Karani Tomu, ndikufuna ndikuwuzeni kuna kuti ndi mmene mwakulira inuyo simumasowekanso exclusive interview, koma ndi chinthu chimene changoonetsera kunena kuti ndale za ku Malawi ndi ndale za uchitsiru. Akarani Tomu, popeza pano pamukuti munatayidwa, ndiye boma la MCP lakupasani ndalama mwalemera, ndi kukhulupirira muli ndi foni yanu ya WhatsApp, ndipo mupange access audio imene ndikuyankhula mawa wa lerolo ineyo Richard Mphepo, ndipo ndikufuna ndikupaseni zitsanzo. Chifukwa mukadakhala nazo nzeru simukadayankhula mawu amene mwayankhulacho. Dziko la Malawi limadziwa kunati kuchokera ku banja la abambo Mutharika kunabadwa ana awiri amene anasalapo, amene analipo, ndipo anawo adachoka mdziko muno mothawa. Ndi Bingu wa Mutharika ndi Peter wa Mutharika. Okay, nthawi yonseyi kunalibenso Mutharika wina. Amalawi ngati mukukumbukira bwino, kunazatuluka Mutharika wina, ndikukhulupiriranso kuti Mutharika wake ndiye mweyi wa feki. Ndikumutchula kuti Mutharika wa feki chifukwa munthu utazitulusira zokamba zotani ndikuwuzani zifukwa zake ndikuyankhula nati uyu Mutharika ndi wa feki. Bambo awawa zina lawo ndi Akarani Tomu. La Mutharika kumene alitenga akukudziwa okha. Awawa ndi Akarani Tomu. Akarani Tomu mbuyomu ngati mukukumbukira Malawi anazathandizidwaponso ndi bambo Kondwani Nankhumwa atadwala ali mchipatala, koma akukawathandiza adapanga kiremu kuti iwowonso ndi amutharika. Nthawi imeneyoyo kukufunanso kupangidwa block image, kupanga dent image ya Professor Arthur Peter Mutharika kuti sathandiza abale yake. Nthawi imeneyo Akondwani Nankhumwa ali leader of opposition. Ndipo amutharika adafotokoza kunena kuti iyayi ine sindikuziwanso zoti kuli Mutharika wina. Suti kuyankhula mawu amene ajawo kunali kuyankhula konyozayi, koma kunali kufuna kuyankhula kowatsegula anthu mutu adziwe chimene chikuchitika ndi chiyani. Lero umboni ndu kunena kuti IMBC adakatenga omwe aja ndikumafunsa mafunso. Exclusive interview yawo imene amayifotokoza ndi mmene anthu mwaonera akulu aja akuti iwo aja ndi amene adapanga ndi Bingu komanso bambo Zikhale Ng'oma logo ya chimanga chija cha pa DPP. Ntakufunsana Malawi, munthu amene wapanga nawo logo ijati imagulisidwa imene ijayi, ndiye munthuyo ali pa logo. Mwayang'ane bambo Ken Zikhale Ng'oma akufanana ndi Akarani Tomu. Ndikufuna mwayang'ane bambo Ken Zikhale Ng'oma akufanana ndi Akarani Tomu. Chifukwa chani ndikufunsa izi? Bambo Ken Zikhale Ng'oma ndi mmodzi akuti amafaunda a chipani cha DPP. Kuyambisa kwa chipani chichi azikhala anali mmene momwe. Akarani Tomu akuti kuyambisa kwa chipani anali mmene momwe. Ndiye ndikufuna mwayang'ane Akarani Tomu, mwayang'ane bambo Ken Zikhale Ng'oma amene akuoneka wosukunuka, amene akuoneka wochita bwino ni ndani? Chifukwa anthu awiri amene wawa onse atachokako ku DPP ko awawo sakupanga claim kuti anachoka ku DPP ko, ndiye kuti anali ndi zawo zochita. Akarani Tomu analibe zawo zochita, nanga DPP yo adayisiya liti? Amalawi ndikufuna mumvese ichi. Ine zina langa ndi Richard Mphepo. Ndipereka zitsanzo. Mukapita kumpoto mukapeza kuli amphepo, mulilongwemu ndafusidwatu mafunso ambirimbiri. Ndipita ku chipatala pakawale ndinakapeza msikana amene popo nesi ndi mphepo. Ndikufuna munditsate bwinobwino. Tikapita ku chipani cha DPP
tili ndi Right Honorable Francis Mphepo. Tipite kumwanza uku tili ndi Owen Mphepo. Tibwere kuno kunchewu amphepo ndi ambiri, achina Paul Mphepo, achina Andrew Mphepo. Amphepo onsewa atati ayang'ane, mwina Owen Mphepo kumwanza ndi ochita bwino ndi olemera, Richard Mphepo kumene akukhala ku nchewu ndi osaukisisa, mufuna mruzo kuti ndinganyamuke kukapanga claim kuna kuti a Francis Mphepo ndi m'bale wanga weniweni, ndi wolemera koma sandilandira ku nyumba kwawo, ndikuvutika ine, ndili serious? Ndinganyamuka kupita kukapanga claim amphepo akumpoto, kuti amphepo akumpoto m'bale wanu ndine, ndikuvutika ndili kunchewu, koma inu ndi abale anga enieni? Ndizotheka zimenezo? Amalawi timadziwa kunati dzina ndi moto. Dzina tikatena ti ili ndi dzina la munthu ndi moto. Chifukwa chake ndakupasani amphepo osiyanasiyana. Amphepo akuchilazulu bambo Francis Mphepo, kaya ali kumulanje, ine ndikuchokera ku Zomba, ndakhazika muliwonde, pano ndili kunchewu, kuli amphepo akulilongwe, kuli amphepo akumwanza kuneno. Amphepo onse amene tikuwanenawa mayina awo ndi amphepo mphepo, koma enawo sitinaonanepo. Zikutanthauza kuti chiyani? Kufanana mayina sizikutanthauza ubale wa munthu. Mwina mukamazijogodola, kumazikumba, kutenga chilaya, kuzifukula kuti iniyo mudziwike, kuzithiramo, mudziwa kunati dziko pamene linafika apa lidafika ponena kuti ine ndi ananga, ine ndili ndi ananga, ndikuyenera ndipange za ine ndi banja langa ndi ana a ine. Tisayipise mbiri za anthu ena chifukwa cha umphawi wanga. Zimenezo sizoona ya. Bambo Karani Tomu, inuyo ndi munthu wamkulu kwambiri, endi ukulu wanu unayenera ulemekezedwe, pofunanso kunati inuyonso mulemekeze anthu ena. Ndale ndi umphawi sizigwirizanayi. Tikavutikitsitsa kwambiri tisatengeno umphawi wathu ndikumaona ngati ndi chida chofuna kuthanirana ndi anthu ena kuti imeneyo ni ndale. Iwe nsikana amene umapanga interview imeneyi pa MBC, mukuti ndani mulamba, ndiwe womvesa chisoni kwambiri. Chifukwa content imene amakupasa a director ako, content imene amayipereka kwa photographer amene amajambula zimene za video camera wako, ndikumapanga zimeze enu akani mukakhala phee ndikumaganizira mukuti mumapanga interview ndani. Ndiye nziko munoto anthu amene sakuthandizidwa ndi abale awo ochita bwino ndi ambiri. Nziko munomo tikayang'ana anthu amene akulephera kuthandiza abale awo, komano abale awo ndi ochita bwino, enawo ndi nduna, kaya enawo amagwira ntchito zotani, koma abale awo sawathandiza ndi ambiri. Mukwanisa onsewo kwayitana pa MBC pa exclusive kuti afotokoze? Mukwanitsa? Ndiufuna mufotokozere bwinobwino kuna kuti inuyo mukwanitsa pa MBC po Bambo Kasakula kunena kuti nsikana wanuyi wa exclusive interview iyi ayende afufuze anthu amene akuvutika koma abale awo ali m'magalimoto, anthu amene akuvutika koma abale awo ndi ochita bwino kwambiri koma akukanika kuwathandiza. Mukapanga interview ndikupanda mwambo, kupanda khalidwe, kufuna kukamtenga mzanu kukhala no wosathandiza anthu. Kodi inu munthu amene anakwanisa kupereka nyumba yake nthawi ya Cyclone Freddy ndikumathandizira anthu kuti tawani uku mukakhale nyumba yange yakunyambadwe, amene ndi olephera? Mufuna munduze kuna kuti mkulu uyu atakhala kuti ni m'bale wake akuvutika samamuthandiza? Zakoma motani ndalama za MCP kunati muzinyozera anzanu? Ndachiona kukhala chinthu chowawa kunati ntchito imene iyi zikuonesereratu poyera kunena kuti anthu tikulephera kugwiritsa ntchito udindo wathu moyenerera.
maudindo athu tikufuna tizunzire anthu ena. Akuluakulu Profesa Arthur Peter Mutharika kuyambira 2018, 2019, 2020 watukwanidwa mapulatifomu mosiyanasiyana. Ena amamutukwana tili kunja uku, maaudio ndikumabwera tili kunja munjira zosiyanasiyana. Profesa Arthur Peter Mutharika wamwaliritsidwa munjira zosiyanasiyana. But guess what? Palibe munthu angakhale mmodzi amene anamangidwa mudzina lonati mwanyoza president. By then it ali president analinso nkuthekera kuti Makrayo akadayipempha ati panganiseche anthu amene wawa. Makrayo kunali program ya kuzukuta pa Rainbow kumene kunali bambo Jona Pankuku ndi azinzawo. Profesa Arthur Peter Mutharika sadakaseke television angakhale imodzi chifukwa inati ikumunyoza. Sizidachitike. Kubwera kwa boma ili television ya Rainbow kulibe. Chifukwa chani? Ikuyankhula zonyoza kwambiri. Idasekedwa. Amakra adayipezera milandu ili ndi ngongole zambiri. Tikunena pano Rainbow imene anthu amati akakhala ndikumamvesera kunati ukukuku kumene akuyankhula inali ngati activism ina. Kuli cheterero kulibe. Koma Profesa Arthur Peter Mutharika sadayitsike. A Director General Amalawi Broadcasting Corporation Bambo Mvula, a Hafrezi Mvula, kukhala ndi program yati mvesese ndi akasakula ndi anzawo. Program ndi program. Peter Mutharika wakalamba, Peter Mutharika azikangogona, Peter Mutharika mwakuti, Peter Mutharika mwakuti, wina akuti ine ndikadakhala mwakuti ndikanamva kuti adadipumani. Mafuna ndikufunseni mawu onena kuti pumani mumawadziwa tanthauzo lake akati kupuma? Mukati munthu uyo akapuma mumachidziwa tanthauzo lake? Kupuma ndi pamene munthu wasiya dziko lapansi ukayikidwa kumanda, ndi pameneno munthu umakapuma. Kuzolemesa zonse, kutukwanidwa konse, kunyozedwa konse, kaya kuyamikiridwa, china chilichonse chimakhala chathera pamene popo wakapuma iweyo. Ndiye nthawi yopuma ya Profesa Arthur Peter Mutharika sidakwane. Ikadzakwana kuti ambuye ayikiza nthawi yoti akapume adzakapumula ndipo kudzachita bata. Koma mmafuna ndiyankhule kuna kuti khalidwe lomanyoza mpaka na kumayika maprogramu Amalawi ndi kumayilombera m'manja, khalidwe limene lisila bwino chifukwa likupanga dainty image ya inuyo enu ake kunati tsogolo lanu likudukira pamene popo. Nkhani yanga yosiriza ndi vuto la fuel. Amalawi itaona matankala akulowa nziko muno ndi mafuta, ndipo taona nthungululu, malikhweru, taona matiktokomu, mariuzi, achipani cha Malawi Congress Party akuluakulu including nduna zina zikuyamikira boma ilo, boma ndilomweli, mafuta ngambwi. Lero mudati muyang'ane mizereya yambanso mafuta akusowa. Mafuta atabwera ngambwi amene amanenedwa aja, amene timangonamizidwa kuti vuto likamafika tsiku lakuti likhala latha. Lero ndi 21, amati pofika pa 20 vuto la mafuta likhala latha. Koma as I'm speaking lero pa 21 mafuta kulibe. Ndimafuna kukusimikizirani kuna kuti musamapange create vuto kulikonza vuto, ndicho linga chonati chinthu chikamabwera ikhale campaigning tu kuna kuti boma lindira kumva layamba kuchita zinthu. Tamvetserani. Pamene mafuta abwera mochedwawa, amenenso nziko muno mulibe athawa, sadakonze mitengo ya zinthu. Mafuta akusowa, mitengo ya zinthu idakali chikwerere. Chonyadira nchiya? Chonati muzinati ngambwi nchiyani? Kusowesa chimanga anthu ndi kusowa chakudya, kufika po madya chiteze,
kumadikirira kuti chakudyachi tidzachitulutsa nthawi ya kampeni. Lero chimanga anduna athamangira ukagawa chimanga, ena athamangira ukagawa chimanga. Tikufuna tizipereke ifeyo kukhala ano anthu odziwa kupereka, odziwa kusamalira, yeti ma beneficiary a chimangacho akukhala mamembala amene ali pa lisiti a MCP uka. Nkumanena kuti tikugawa chakudya. Are we serious? Are we serious? Dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Tamva zakumangidwa kwa Alaiton Mangochi. Tikumvanso za zikonzero zosiyana-siyana za anthu ona kuti amangidwe. Buku la Yesaya pali mawu chapter ndangochiwala, koma Yesaya anali ndi ana awiri, Maha Shaloshbaz ndi mnzake. Ndiye mwana winayu dzina lake limandisangalatsa kwambiri muchichewa. Muchizungumu amalifotokoza kuti is quick, loot, fast, plunder. Tangaza, kufunkha, fulumira, kusakaza muchichewa. Ndimafuna ndikuwuzeni na MCP ndi Malawi Police kapena na kuti Malawi Congress Police Party, kuna kuti kangazani kufunkha pomanga anthuwa, mufulumirenso kusakaza, chifukwa posachedwa mathero ano akubwera. Ndigwirizana ndi mawu amene anayankhula olemekezeka achisale, kunena kuti mukamapasidwa ma warrant of arrest, muziyawuza mabwana anu akupasaniyo kuti muyisayinire. Chimene chamafuna tanthauzo kuti chiyani? Tanthauzo lake ndilo lonena kuti ntchitoyo mukayigwira mukamaliza, zinthu zitikasintha, tidzafuna anthu amene akungomanga anthu chisawawa popanda mulanduwa azayankhe mafunso azonsezi. Ndibwerekerenso mawu amene anayankhula bambo Chisale, kuwawalitsa kwambiri. Okondedwa, chitidwe umene wachitika mchigawo chapakati, ana 12 years kulembesa ma ID kunati akwana zaka 18, ana 13 years, 16 years, panopa alikale ndi zaka 18. Tsoka lalikulu limene tikulipanga ndilonena kuti ana athu watikwamana mwayi wa ntchito. Ntchito zathu kuno ku Malawi zimayambira age 25 to 35. Msinkhu olembedwa ntchito kunoko kwathu ku Malawi, ena mwina tikuyambira pa 18 ipo kukafika pa 35 years, 36 sitheka. Ndiye iwe uli ndi zaka 12 koma uli ndi ID imeneno ikusonyeza zaka 18 zidakwana kale. Pofuna kukulemba ntchito kuma interview kuja, amafuna ID yako ija igwirizane. One of the recommendation ya interviewer akaonedi kuti munthu akupanga comply pa zimene tinamuuza, kunati akhale wa zaka 25 to 35, ikapezeka kuti nthawi ya ntchitoyo ID yakoyo ikuonesa kunati iweyo uli ndi zaka 40, uli ndi zaka 38. Pamene ukudziwa kunati zaka zakono panopa zafika pamene popo poti akulembe ntchito, adzakubweza. Uzapindula chiyani? Taonatu anthu ifeyo akukasintha ma ID. Anandisokonezera date mwakuti cholinga kuti alembedwe ntchito. Tinayenera kusamala ndi kumaganiza pakachitidwe kathu ka zinthu. Amalawi akupempha chigawo chakumpoto, chigawo chapakati, chigawo chakumwera, chigawo chakumvuma. Amalawi akupempha, ndalandira mafoni ochuluka kwambiri. Nkhani yake imene akufotokoza ndi ya smartmatic machine. Funso limene akufunsa komanso akupempha
ndionati kodi mwalimba mtima mayi Anabelo Ntalimanja kunena kuti mufuna tidzagwiritse ntchito kuwerengera mavoti through a machine known as smartmatic? Funso ndi limenelo. Pempho limene akupempha kuna kuti chisankhochi chizawerengeredwe mwa manuwale. Sazapange mistake yowerengera mashini. Chifukwa chani? Kuli mayiko amene ndi mboni ya smartmatic. Ena ndi awo amalumbiritsidwa pa Mozambique pa kungolumbiritsa zipolowe zayambika. Amalawi tu akupempha tiyeni tipewe zinthuzi kudakali mmawa. Chikufuda nchiyani kuvomereza? Ndikusireni pamenepa, koma tiyeni tikumbusane kunati dziko lino sitizaopa kumangidwa chifukwa chokuzuzulani. Chifukwa munthu amene akuzuzulani akukukondani. Munthu amene akukuzuzulani akukukondani. Tisamale koposa makampeni athu mene tikugwirisira ntchito. Tisamalire kopya zichewa zimene tizizigwirisa ntchito. Chifukwa zili nkuthekera zichewazo zoti anthu azatisankhe, zili nkuthekera zichewazo kunati anthu azatisiye. Langizo langa ndi limenelo. God bless you. +265 88 454 6245. Richard Chimwemwe Mphepo. Mwakoma nonse. Club Junta, building better Africa.